ये 4.5 साल में हम लोग पता हो गया, पता चला, क्यों नहीं डाला? इसलिए bwskango phaiglak, bwskango BJP tei waisa kendro khomota phainani onek kothin, sudu Tripura ni simi ya, sei nini Jammu Kashmir ni simi Kanyakumari, Kanyakumari ni simi Mizoram porjonto waisa paltuk naikha. Tabuk je paltuknai rok sao, chwng to aphuru birodhi INPT rok vote sita rwdi, NCT Tipra ha, bongno vote sita rwdi, CPM ni rang chawi se BJP rang hol vote bachao, bono vote ta rwdi, cholo paltai, cholo paltai hinkhe paltukha, tabuk khai jara paltai borok ma sao, BJP wngthung, jot sorik tabuk tongnai tei kaisa ancholik dol wngthung, borok sao, "Are bhai, bhul korchi, cholo paltai, cholo paltai to wngkha, kintu ekhon cholo guli khai," sinsinle. Cholo paltai ya guli khai, paltugwi tamo wngkha, gonotontro birodhi ei BJP, kono party office tongmaliya. Jotono BJP mangnai, soirachari khai lab kwrwi, takhurok bukhurok. Bukhuk kaham, takhuk kaham, kha bainani kwrwi, chwng chini purbo jonmoro purbo purusrok, chini forefather song, bideshi agomon korte hobe, refugee agomon chai, oro chwng kebo hiya, oro chwng kebo hiya, chini purbo purusrok, refugee agomon chai, punorbason chai hwnairok, lagon jar bhumi tar hwnairok, krishok tumi beaini jomi dokhol koro, chas koro hwnairok, oneke thwi thangkha, tabukbo kwthang tongo, chwng bhul khaya, chwng songkha kom hwnwi kirinani kwrwi, chini logi borok songkha bangya phano, chini logi Tripura ni laibuma, chini logi kubui, chini logi bichar, chini logi prithibini rastro songho tongo, bono bagwi chwng mana sinai. Kono prithibi sakao kono jati gosthini muktini andolon one generation bai complete wngya, ekta generation bai complete khaimaya, generation by generation, projonmoni por projonmo, jottono bwkha thansa khai, puila chwng uansukmani jati hwnmani, obono uansukha khe chwng mukti wngnai, biswas kwrwidi, aswk kok kwcharwino, tei waisa jotto hachal sampa phainai, sei sabono Gobindobari, Natin Manu, bibhinno Rongkrai Valley mohkumani phainai, Ambasani phainai, Kailasahorni phainai wngno, ai phlaiya chobani chibai yapharwi Citizenship Amendment Bill obossoi protyahar ma khainai. O khorang, tinini khorang Delhi o sogwinai, tinini khorang khwna Bharatni Pradhan Mantri Mananiya Narendra Modi phai tongo, Narendra Modi ni khunju o Tripura ni Mukhyamantri Biplab Deb sere sere khe sajaknai jak, miya mar khai, oro Duma sora o borok kuthumkha, mo citizenship bill no mang ma kwswngwi sak, hwnjaknai jak khaiwi, nogo thangwi, jotono thansa khaiwi, norok kok thansa khai, o andolon phaidi. Aswk kok kwcharwi, norokno tei waisa haino hai, pai phlaiya hambai yapharwi, ang kok orono mwthangkha.